Bonzour, bann ser, frer Repiblik de Moris. Zordi, mo vinn adres zot. Mo ena de bann pwin inportan pou dir zot. Toudabor, ou kone dan Lerop, kan enn etranze fann kaka, li fer enn erer, dimoun dir, tou etranze kaka, tou etranze koumsa. Parey dan Moris, seki finn arive, si enn blan finn fer enn erer, sa pa dir tou blan ki move, ki tou blan ki mezer. Parey kouma si enn malbar, ou enn kreol, oubien enn laskar finn fer enn erer, sa pa dir tou laskar, tou malbar, tou kreol mezer. Sa nou bizin fer boukou atansion. Se sa ki dan Lerop nou aprann. Fale pa nou fer enn politik rasis. Nou bizin get individielman. Bon, sa enn. Deziem kiksoz, gouvernman pe pas enn lalwa, seki mo'nn aprann yer, pou koriz inpe, amenn inpe amandman pou ki ou pa pou kapav kritike, ou pa pou kapav expres ou. Me sa li enn danze, sa li enn danze pou gouvernman mem sa. E mwa, mo pou konsey bann la, si zot pe fer sa, al delavan, so konsekans pou grav. Parski ou pa kapav anpes dimoun koze, anpes dimoun expres li. Si ou fer sa, be zot pou expres li dan lot manier. Ou kone, letan ti ena revolision printan, ti koumanse an Tunizi, mo ti laba, mo ti fer biznes, sa lepok la, mo ti enn konsiltan, mo fer biznes. Be, mo finn swiv sa enn tigit, e mo'nn gete kouma sa inn deroule. Ou kone so prezidan, ek laba osi ti enn lakouzinn, tou parey. Zot ti pe kontrol partou, fer domine ek bann dimoun. Be, bann zenn, presion lor presion, presion lor presion, zot pe kontrol partou, kontrol, akapar partou. Lerla, bann zenn pa pe gagn travay, kalifie pa pe gagn travay, ena zenn pe bizin travay marsan legim. Lerla ti ena plizier zenn ti bien dezespere, dimoun ti vinn mizer. E lerla, enn zenn finn met dife lor li, bril li, e li'nn mor dan lopital. Me sa, avan sa, ti ena boukou bann, kouma apel sa, manifestasion. Me lerla, sa finn provok enn gran laraz, enn gran revolision, kot zot finn koumans brile, kraze. Li koumadir 100 fwa emet ki ti ena dan rezion Roche-Bois, dan lane, mo krwar dan lane 2000 sa, wi, letan lamor Kaya. Be, sa fale pa arive dan Moris. Yer, ler mo finn ekout nou kamarad Rama koze, li'nn bien dir, nou bizin, si pou ena enn revolision, si zame pou bizin al delavan, be, fer li kalm. Pena pou kraze, brile, parski sa, li pou aport lezot difikilte. Be, seki ti arive dan Tunizi, prezidan, so lafami, tou, dan aswar, zot bizin ramas tou zafer, pran enn jet prive e al Arabi Saoudit, zot al laba kom refizie, zot kit pei la. Aster, dan pei la, ti ena gran dezord, tou kalite dimoun, parti relizie, tou finn koumans rod power, zot pa ti prepare pou sa. Lerla, pei la an dezord, plizier lane, ziska zordi, zot pa ankor koumans met lord, pei la pa ankor koumans progrese, ziska zordi, pei la dan koripsion. Se lakoz sa, dan dernie fwa, mo ti dir, mo pe vinn Moris pou kre larises, pou devlop nou lamer. Sel sekter, mo fini dir ou, repans bien lor la, sel sekter ki pou kapav dres sa pei la, ki pou kapav plin katora bann lezot departman, se lamer. Zordi, mo fer biznes ek Itali. Zordi, enn kamarad italien dir mwa, ena preske 500, preske 50 000 biznes fer fayit dan Litali. Dan tout Lerop, ena boukou, boukou biznes ki pe pas difisil e boukou dimoun pena larzan pou koumans ena somaz. Si dan Lerop ena sa, savedir li pou inpakte dan lindistri touristik Moris. E deza, pa finn fer vaksin, nou an retar dan Lil Moris. Donk, pa konte ki pou ena boukou touris ki pou vinn Moris. Mo panse, mwa, kapav lane prosenn, ki fwa kapav koumans gagn inpe touris. Dan Lerop, ena sa sitiasion ekonomik difisil, kot ena boukou konpagni, boukou bann restoran, bann bar, bann kafe, bann ti biznes dan difikilte. Dimoun pa pe vwayaze, pa pou ena bel, anfin, bel mouvman. Alor, pou Moris, li pou inpakte lindistri touristik. E mwa, dan sa, mo pe pans, ler mo finn get sitiasion, ler mo finn koz ek mo bann kamarad dan Lil Moris, lerla mo pe trouve ki aster pou mwa osi inn ariv ler pou mo vinn Moris, pou soulev sa sekter la. Depi 53 bann ane, zot pa finn kapav fer nanye. E mwa, mo ena tou sa ki bizin. Kouma mo finn dir ou, sa sekter la mem ki pou vinn sekter pli inportan lekonomi de Lil Moris, de la Repiblik de Lil Moris. Zordi, nou dan enn sitiasion difisil. E la gramatin, mo finn aprann ki minister pe donn permi pou inport omwin, mo krwar 400 tonn poson, poson kapitenn. Me tou sa lane la ki zot finn fer, ki zordi pe bizin inport pwason? Nou lamer kapav nouri nou, nou resours pou nou, sa pa pou lezot dimoun. Mwa, mo pe vini pou moderniz sa pei la. Pou moderniz sa, bizin kre rises. E tou bann devlopman ki dan mo linflians, li pou bann devlopman dirab. Me avan, priorite ki bizin done, se ranpli lestoma dimoun. Dimoun bizin gagn manze. Pa bizin ki dimoun bizin lite pou gagn travay, pou gagn manze, pou gagn bonn sante. Tou sa bann zafer bizin kre rises. Avek larises, nou pou konbat kominalis. Avek larises, nou pou kapav pran par dan bann gran deba pou amelior lanvironnman, amelior nou klima. Kan ou vant pa plin, ki klima ou pou al koze? Kan ou vant pa plin, ki lanvironnman ou pou al koze? Be, mwa, mo pa pe viz. Ou kone, dan Moris, boukou politisien rantre sosialis, sorti kapitalis. Mo get boukou koumsa. Rantre kapitalis, sorti, pardon, rantre sosialis, sorti kapitalis. Ena bann parti, ou dir mo sosialis, sosialis, me bann gran kapitalis. Mo pena nanye kont kapitalis. Nou bizin antreprener, nou bizin bann SME, nou bizin boukou dimoun ki pou kre travay. Si sak antreprener kre de travay, si nou ena 1000 antreprener fer sa, pou ena 2000 travay ki pou kre. E mwa, avek mo lafors, mo konesans marketing, mo pou ouver zot marse. Sa sir. Enn lot kaka ki gouvernman inn fane, se Mauritius. 400 milion roupi, ou kone komie larzan sa? Ou kone komie marketing ti kapav fer ar sa 400 milion la? Zot al zet sa dan Liverpool. Liverpool finn screw you, finn screw us all. 400 milion, e kikfwa, mo pa kone 400 milion, li pa enn bel sif pou mwa sa. E 400 milion, nou ti kapav fer boukou, boukou marketing, ti pou kapav kre boukou travay. Bon, enn gouvernman ki pena vizion, e mwa, dan lepase, ler mo ti poz kandida dan nimero 7, ti ena parsiel, akot ti ena kandida Mantroa e kandida Dita, Dita ti gagne. Be, mo ti poz kom, parski mo pa gagn, mo pa enn dimoun ki bann ti trouv mwa interesan pou fer mwa rant lezot parti, donn tiket, tou sa, li bon mem. Be lerla, Premie Minis aktiel ti apel mwa dan so biro, ti dir mwa, tir to kandidatir, to met baton dan larou. Be zordi, aster, apre preske 18 an, mwa, mo pou dir ou, Misie Premie Minis, inn ler ki ou mem ou realize ki ou bizin kil pake. Yer, kamarad Rama finn bien detaye, bien desine, inn explike bann problem ki nou ena. E mwa, mo pou dir ou, e mo pou dir lepep, nou problem li grav, parski kot tou sa larzan la ete? Enn pei, 53 bann ane indepandan, finn ena tou sa bann progre la, me bann larzan la kote? Pe pran loan, pe pran loan mem, pe ale mem, ena det, sa kantite det ki ena la, li enorm, 400 miliar. Kan pou ranbours sa? E aster, det la pe fouye mem, pe ale mem. Pena larzan pou aste vaksin. Enn parti popilasion finn gagn vaksin Lenn, enn parti finn gagn AstraZeneca, enn parti pe gagn Sinopharm, e la mo pa kone ki pe arive. Be, ena dimoun mo kone, kan zot pe swiv enn politisien, politisien la pou kaka lor so latet osi, zot pou al ar limem. Zot kapav kontign sa, me omwin zot kapav realiz, zot pans lavenir pei. Parski lavenir pei, si al koumsa la, be li pou bien difisil pou remonte. Parski touris bliye, hein, mo fini dir zot mwa. Zot bizin pans pou prodwir, pou pa selman konsomasion, pou exporte. Sa touris ki amenn larzan la, sa larzan la pa pou vini. Nou, nou bizin, avek komers, amenn sa bann larzan la dan nou pei. Se tou Morisien bizin pans pou exporte. Produce for export. Mwa, mo pou ouver, mwa, mo enn spesialis dan marketing, mo finn dir zot, e mo konn bann marse. Mo pou ouver marse. To pa bizin traka twa. To prodwir, nou pou ed twa. To kre travay. Parski avek rises, samem lakle, rises la, samem lakle sa. Ou konpran la? E expresion, liberte dexpresion, samem nou grander sa, samem enn demokrasi. Pa, silvouple, si zot pe fer amann sa, zot pe fer sa vinn pli sere pou dimoun pa dir seki zot panse, me sa enn gran erer sa. Sa, li enn gran erer. Me lepep de Lil Moris, bann frer ek ser, mo ti pou dir zot enn zafer, zordi zot pena pou fie dan lopozision. Zot pena pou fie dan gouvernman. Zot bizin servi zot lespri, al delavan, e zot bizin ankouraz bann lafors ki pe leve, ki pe dir gouvernman ale. Parski pli nou tarde, pli nou pou vinn difisil, pli li pou vinn difisil. E mwa, mo pe oblize prepar nou program relans. Lerla mo pou, letan mo desann, mo deza ena tou mo dosie, tou bann zafer, pou nou kapav relans. Kouma gouvernman ale, dan linterval 1 an, 1 an edmi, nou pou kapav amenn rezilta. Pena pou atann lontan. Parski lavi, nou bizin nou tou kapav viv enn bon lavi. Kan enn zanfan pe trese dan sa pei la, li grav. E bann, mo redir, bann kartel, bann ki pe fer dominer, bann ki pe anpes devlopman, bann ki pe fer frod, koripsion, tousala pou bizin reponn. Tousala pou bizin accountable pou seki zot pe fer. Bann ser, frer Repiblik de Moris, mo pe vini pou devlop lamer, e anmemtan mo pou kontribie, mo pou ede kot kapav. Mo bi se ed pei la, fer pei la dibout dan so lipie. Ed pei la, fer li vinn enn pei ki pe fer profi, fer nou vinn gran, fer nou vinn meyer, fer nou vinn pli konpetitif, parski nou pe perdi, perdi mem pe ale. Metro, bann gran gran batiman, pa bizin sa. Aster, nou bizin prodwir pou exporte, servi sa bann larzan la. E tou sa bann dimoun dan parlman la, mo dir zot enn sel kestion, komie job zot pe kapav kree? Komie job zot inn kree? Komie job prodiktif zot inn kree? Sur ce, mesdames et messieurs, Mauriciens, Mauriciennes, sœurs et frères de la République de Maurice, mo pou dir zot, mo swet zot enn bon wikenn e reflesi inpe lor la, seki mo finn koze, bann pwin ki mo'nn aborde. Mersi boukou, mersi pou zot atansion. E stay safe, parski sitiasion lasante, sitiasion Covid bien grav dan Moris. Mersi.